Muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo na nosso canal África, muitos anos atrás. Eu estava um bocadinho perdido, mas sempre não acaba para volta. Como sempre, me chamo Vitorino. Hoje nos está ali para mais um episódio de Tiga MCV, onde que não tem um convidado especial, que de certeza que nós que ali, já nos conhece. Gosto, então te passo a palavra para minha brother Vitorino. Yeah, mano, já dia nunca apareceu ali, mas se manda flamanente, macaco que esqueci rocha. Eu não sei nem que não vem, então não tem que estar ali. Yeah. Só agradeço Maica Monteiro para estar ali conosco hoje, nos convidado hoje. Para nem falar, além de música, conche aquele alguém por detrás de quem é que aquela pessoa em si como artista. Então, tá chama que ele é um coisa bom, é um relíquia que tem fica para Cabo Verde, conche alguém por trás de música, não só aquele que arriba palco, ou na vídeos, ou nas shows, mas aquele pessoa às vezes que tem uma história. Se não gostaria de falar, tudo ser humano tem essa história. Então, se calhar partilha um bocadinho de ser seria incrível para a nossa biblioteca de memória de Cabo Verde. É isso. Então, boa tarde, Michael. É Monge, Monge que está. Boa tarde, mano. Boa tarde, Tour campeão. A mim só fixe, só fixe. Ali tá catinho, só Tour campeão. Yeah. Frio que está mal, mano. Dá luta com que passa. É aquela, é aquela. É, tem que ser, tem que ser. Já não está, okay. já não está para ali, já, nunca tem escola. Exatamente. Para não lutar cola. Ok, a nós então é forma tradicional de início. Primeiro, está falando quem é que é Maica Monteiro, assim, né? Maica Monteiro é de onde, na Cabo Verde, aqueles pequenos pormenores da sobre a própria pessoa. Yeah, mano, a minha ela é de Salina, nasci, onde que nasce, quem cria, de 13 anos de idade, viaja para Portugal, depois passa lá uns tempinhos, volta de uns 20 e tal anos, depois gosta de viver na França. É meu jovem que sempre gosta de música, eu sei, nasci na terra de música Santiago, terra de música, terra de funaná, de batuco, de tudo, de mona também, tabanca. Um cria qual, você entende? Cria dentro daquela música, aquele ambiente de festa e sempre de festivais também na Areia Grande, sabe? Mas depois, Simão falou com 3 anos e não está na escola, mas em viagem para Portugal, onde vai terminar a escola também. De formação, é engenheiro agrônomo de formação, tem mestrado também em engenharia alimentar e segurança alimentar, você entende? E, epá, também, ao mesmo tempo, faz em si carreira de música também, pô, é uma coisa que sempre me gostaria de menino, mas eu sei, na Covid da vez que estava por por ser direto para seguir aquele caminho lá e depois na Europa, é onde que encontro alguns colegas também que gostam, que tinham aquele mesmo gosto para música, aquela paixão, que encontra ali Gêmea, encontra alguns malta na natura, Gilson Furtado, Will Cimero. Naquela altura que você está tá bem começar a produzir, que foi na 2009, 2010, ainda começava ainda a fazer arranjos de música, composições assim. E a partir de 2012, 2011, 2012, começou a lançar meus próprios singles, meus primeiros singles de música. A partir de 2012, 2013, 2014, lança alguns singles, que algumas músicas assim que arma chama atenção. Lançar um funaná que chama La Salina, amigo René, que é um grande amigo meu, René Tavares, de Santa Cruz também, de Santiago, música e faz sucesso naquela altura. Lança um single também que chama Boé, que é uma música também que teve bom impacto lá com o Verde. E a partir daí, embate trabalho no primeiro álbum, que saiu em 2015, que chama Lição de Amor. É um álbum que um foca teu naquele álbum, investe um bocadinho de dinheiro naquele álbum. E abriu um, que ele foi minha passaporte de entrada para o mundo de música, para o teve boa repercussão. Ainda naquela altura, ainda 2015, 14, ainda não conseguia vender a CD, sabe, ainda tinha aquele CD, DVD que artista tá trava. Ainda não consegui ainda vender alguns CDs para casa. Tive bom impacto, fazia shows também na altura. E a partir daí encapar, encapar, bate trabalho, tem show com, a nível de produção, com, a nível, como produtor e como artista também. 2018 lança o segundo álbum, que chama Tour por Amor, também um álbum também que foi forte também, tive bons músicas, tive sons com o Tony Figa, que fez seu sucesso. Alguns funanás tanbe, funaná y kizomba mesmu, alguns sons tanbe di meu, komu Nha Mai ki faze faze txeu susésu, ten alguns funanás tanbe, Bons Kotxipó tanbe ki faze txeu susésu. Y na 2024, anu pasadu, N lansa últimu álbun di meu ki txoma Missão Impossível, tanbe ki é un álbun tanbe ki ki foi tanbe ben ben risibidu tanbe, tive un múzika Un dos múzika tanbe ki foi txeu susésu tanbe di des novu álbun ki é Nbarka Sedu djuntu ku Zé Spanhol ku Fidjus di Koreia di Dona. Ten múzika tanbe ku Zé César Sanches, ku Eli Semedo, ku Ló, Tino Militina. E tanbe un dos álbun tanbe ki sai más risenti di meu. E sen kontar tanbe ku várius partisipasons ku artistas tanbe, ku otus maltas novus, sima nha manu Vitorino flaba kel óra, ku Fico Rinaldo, ki un grandi nha amigu tanbe. Ten várias múzikas assim por aí ku otus artistas tanbe e tanbe a nível di produson tanbe N ta trabadja txeu, txeu na estúdiu, na estúdiu tanbe N ta trabadja txeu. Acho ki 60 ou 70% di nha trabadju é na estúdiu. Txeu pesoas a ves ta pensa ma ma ki sou artista, mas N ta trabadja txeu na estúdiu, N ta grava txeu. É un sena tanbe ki N ta faze, N ta faze bastante, sa ntende? Yeah. Mike, a mi xa pega num coisa ali. Acho que é um de que artistas que nunca ta faz exceção, mas raro no mundo de música cabo-verdiano. Assim, nunca tem conhecimento vago, mas o que eu tenho hoje, normalmente, artistas antigos ou jovens artistas, quase nenhum que tem uma formação acadêmica superior. Pode até ter quem que sabe, ok, que ainda por cima vou ter até mestrado. Que ele é um conselho que dado na vida já dura, já tinha 13 anos na altura, que um amigo de meu mais velho, que é um senhor muito vivido da mim, que é falar uma coisa que é prisão de ouro. É falar, mas todo homem tem um sonho de ser empresário ou alguma coisa na vida grande, que às vezes te obedece caminho com a minha escola. Mas é falar, para criar uma coisa que é chamado prisão de ouro, para fazer uma formação acadêmica, para monhar diploma, mas tem valor no mundo inteiro. Por mais que um dia nunca trabalhe com ele, mas se me aceita bem ajudando. E é para morrer a mim, dá ser um alguém que nunca mais cada começa de zero. Para monhar escada, sube mais para arriba um bocadinho. Dia que cai, se dinheiro acaba, ainda pega aquele, ainda faz outra coisa. E que era uma coisa que chama a atenção, tchau, para morrer. Acho que todo alguém tem um sonho de viver de uma outra coisa. Se cada por viver de um sonho, se calhar bata fazer outro. E, poxa, deixa mesmo inspirado para mim. Não sei fazer mestrado também nesse momento ali. Chega um ponto que não queria desistir, não queria trabalhar, mas já não entra, pôr mais foco, não acaba com ele e sim senhor. Ele é um coisa mesmo de louva excelente. Por acaso nunca esperava mesmo, mas estava naquele nível ali assim mesmo. É verdade, é verdade. A educação é importante. Até porque na vida você tem sempre mais escolhas, você entende? Às vezes as pessoas claro que é bom o trabalho, ganhar dinheiro. E como também, também, você falar, o cara na vida você faz a escolha, você faz aquilo que você sente bem, aquilo que você acha que é melhor. Mas me sempre desde início, tipo, a mim queria com minha tio, nem que queria com minha mãe, com minha pai, pô, minha mãe embarca se viaja cedo, depois minha pai tá, tá morando na Rua da Barca, tá morando na Santiago, tá, minha tio que criou. Mas aquele era um dos objetivos que pôs a mim desde o início, mantinha que formar, você entende? E mesmo que saí de Cabo Verde, mano, esqueci aquilo, tipo, bem, terminei a escola, quando terminei a escola, como já sabe um bocadinho, dentro de música, assim, já não continua, já vai para aquele caminho lá, você entende? Mas eu prefiro terminar a escola primeiro mesmo, aí não sabe, na, não sabe, não está fazendo mestrado ainda, quando começar a lançar assim, mais a sério no mundo de música, mas termina assim mesmo, tá? Termina depois com arma, como música naquela altura, está no bom momento, está no melhor momento, nem a música já não continua, continua naquele mercado, só tô. Yeah. Incrível, fixe. Tem uma coisa incrível pergunta. E vou falar no começo de nasce na Cabo Verde, é quase, cada foi obrigatoriedade, mas quem que nasce na Cabo Verde tem um universo musical muito rico. E se me bocava para frente, depois vou sair de Cabo Verde com 13 anos. Onde que foi aquela deslocação? Música acompanhou, o deixa para trás? Ou onde que foi aquela influência de Cabo Verde em si perde? Ou acha que o maltas de Cabo Verdeano que jura leva aquele sonho lá para frente? Yeah, mano, por acaso, a mim, tipo, a mim, se calhar é um bocadinho mais velho que nós, a mim nasce meio dos anos 80, meio de 85. Nasce no ano de música, ano dourado de música 80 com 90. Tá entendendo? E tudo que as melhores bandas que sei, que as melhores álbuns foi nos anos 80. E kela tudu un ben ku el, bu ta odja, inda inda mesmu na Europa N kontinua ta obi-s i N kontinua tanbe ben atxa kes múzika stranjeru ki N ka konxeba tanbe. Pa tempu, ami N ta obi txeu múzika stranjeru, N ta obi txeu pop, N ta obi txeu rock, R&B, mesmu rap, N ta obi txeu rap, kes si más antigu un bokadinhu. Pur isu, sempri anda ku mi i N ben diskubri tanbe txeu txeu artistas, mesmu kovedantis ki N ka konxeba inda na Kau Verdi tanbe, N staba mininu, N ka tinha kel perseson la. N ben diskubri várius, várius artista bons, pamodi bu sabe li na Europa nu ten asesu a internet, a nível di piskiza, di kuza asi, nu ta ba ten konta, nu tinha uns redes di amigus, nu tinha uns senas, tipo, antigamenti ka tinha ka tinha Facebook, tinha i5, dipôs tinha un otu redi la fixi ki pesoas ta djuntaba, ta kumunikaba, tipo, pesoas DJs, kes malta ki gosta di múzika, ta partilhaba álbuns. Tipo, imajina, si bo ten un álbun ki N ka ten, bu ta manda-m, ami si N ten un álbun ki N ka ten, N ta manda-u. Ô te, na kel sena la, mos, N riuni acho ki kuazi tudu kes meus álbuns di Kau Verdi N tene-l guardadu. N tene-l gosi la Lisboa, N tene-l tudu na na konputador, na un disku ríjidu tanbe ki N tinha la. Pur isu, nos múzika sénpri kunpanha-m, manu, sénpri kunpanha-m désdi inísiu. Ami é un grandi ouvinti di funaná di nos, di raís, di katxás, ô di finason, di tabanka, sénpri é un é jénerus ki N ta obi txeu, N ta obi txeu. E katxás pa mi tanbe foi un grandi inspirason. N ka sabe si sinhor sabe tanbe, el tanbe éra enjenheru agrónomu tanbe, nu ten mesmu profison, nu ten mesmu gostu pa gitara. Mi N gosta txeu di gitara, gitara é nha instrumentu favoritu. Epá, pur isu N kontinua ku kel ku kel gostu pa múzika, mesmu pa Europa, undi ki tudu é un bokadinhu más fásil ki na Kabu Verdi. N ba ta aprosima tanbe di otus maltas, múzikus tanbe ki ten kes mesmu gostu. N tive kolégas ki ki mesmu éra más jóvens ki mi, má gostaba txeu di múzikas tradisional, enbóra ki mi N gostaba, ami dja é más múzika más eletróniku. Ba ta odja, mi N gosta txeu di synth, di pianu na múzikas kuza si. N tive kolégas tanbe ki gostaba más di múzika tradisional, má nos djuntu até tudu ta ba ta panha un bokadinhu di li, un bokadinhu di kel-la. Ba ta odja, dja N ba ta krixi tantu komu produtor i komu komu artista tanbe, bu ta ntende? Yeah. Interesanti, interesanti. Amigo, por akazu, dja N ozerba txeu, ao kontráriu di nha kolega, ami por akazu N ta fla-u, ya, mi é fã di bus múzika, bu ta obi, por akazu mi é fã di bus múzika, principalmenti na kes ténpu douradus di liseu, ami éra di Porto Ribeira da Barca, né? Por akazu nu tinha un kondutor di Rostu Runhu, ya, Yas, el ta poba kes múzikas, el éra patron, éra di kes karu ki tinha son. Sim, mano, Yas ta obi kes bons son. Uza bo ki N ka ta skese dos múzika. Primeru tinha un ki era di Ligémia ku Gama, ki saíba na altura, era pa pa 2014 por aí. Dipôs tinha un múzika di bo ki era. Son, kel son ku Gama é fixe. Inimigu di amor, acho, não? Yeah. E não, kel Inimigu di amor. Perdon, Perdon. Kel múzika ten un batimentu. Perdon, não, Perdon el só. Perdon é Ligémia el só. El ku Gama txoma inimigu di amor. Inimigu di amor, el ku Gama, sima Gama pô socorro. Perdon, el ku Gama mesmo. Que que ta fala assim? Também de Ligémia também sai. Que que Gama ta fala? Budura que descobri, assumi bus falhas. Yeah. Agora, bom, imagina, bom. Exatamente. Yeah, yeah, yeah. Ouve lá, Mike. Não, aquele álbum de Ligémia, mano, foi top, top. Yeah. Aquele álbum, aquele álbum foi forte, foi forte. Tinha un son na meiu ki txomaba Jogo di Seduson, juntu ku Nuna, é Nunaus, né? E tanbê tinha un Ah, ki ta fla. Kel li mesmu, é, ku Nunaus, é, kel, kel foi, foi un dos, foi dos álbum ki foi, e múzika di kel primeru álbum ki faz txeu susésu tanbê. Ku kel funaná tanbê, krê, tinha un funaná ki ki ta fla si, Dja N fika na linha, ta porta Ah, ya, ya, ya. Kel éra Da porta susésu. dritu. Esse, ela era só mente, kes, kes, kes época foi época dourada. Eu agora nho tem tipo, por exemplo, me tio fãs de música antigos. Tem tio mesmo. Por exemplo, minha música preferida é Rabola Bucarambola, né? Que é de Gil Semedo, Dina Medina e Vado, Gilene Perfeito. Mas tipo, assim, na minha geração, para falar, uau, vivencial, gentil mesmo, desde o início de sua criação, tipo Willy Semedo, a Bo, por exemplo, também, aquele outro Ligêmia, foi tipo uma geração assim, tipo de ouro para nós, tipo 2014, 2015, 2016, foi um ano dourado para nós, 2012. Também sei naquela altura, acho que sei antes, também antes de mim. Yeah. Também eu faço um som. Bem lança, também 2015, parceiro, 2015. Acho que era Sai di corpo e alma, fazer teu sucesso. De corpo e alma, yeah, foi na 2015. Corpo e alma, yeah, yeah. Mano, som com o Jorge Neto também. É uma coisa que Ah, yeah, então sempre Nostálgico, né? Nesse álbum. E, Um dos eu tive preferidos um bocadinho de também. contacto com o Jorge Neto, que tá gostava, sofrava, tu descrever para mim que pessoa era, por exemplo, a mim nunca me chegaria o gel pessoalmente, por exemplo, mas que pessoa era Jorge Neto, por exemplo? Já que nós temos uma música junto, tá, acredito também nós temos um bocadinho de relação, né? Que pessoa foi Jorge Neto para você? Mano, e Jorge Neto é uma pessoa fora de série, mano. Tipo, imagina, mora, mal que da falou, imagina, bo, possa junto com um ídolo de bom, né? Uma pessoa que sempre imagina, sempre, e desde menino, bota hoje, bota imagina um dia possa junto com ele. E mim tive aquele privilégio lá, tanto de estar junto com ele, de convívio com ele, como pessoa, que é uma pessoa extraordinária, mano, inteligente, talentoso, sem manha, alegre, você entende? Depois tive o privilégio tanto de gravar, de fazer música com ele, você entende? Mano, que ela foi uma coisa mesmo sem explicação, infelizmente que está entre nós e vida é mesmo assim, você entende? Mas, mano, ele acho que é uma das pessoas mais extraordinárias que eu conheci na minha vida. Pessoa mais, mano, alegre, energético. É uma pessoa que as pessoas que estão para riba, você entende? A ver, eu conto com pessoas que estão que estão aquele hub, para subir. E naquele momento, mano, a minha sonho era gravar para ele, nem que cantar junto com ele. Eu gravava uma música para ele. Eu falei, mano, queria produzir um som para bom para fazer. Depois, mas como tinha aquela música também de meu, que ele furaná, eu falei, chama só alguma ideia ali que entende que ele é para mim. Depois, eu estou fazendo uma coisa, estou xinga algumas coisas, eu estou fazendo, entende? Depois, eu ponho que inspiração, as ideias que eu pus, que as cenas que eu pus, nem que nunca só na, tipo, gravava música. Eu pus lá só para ouvir, para inspirar, para pôr alguma cena nele. Depois, naquela cena que eu pus, me vem coisa, um corta ali, um pus para lá, um pus para ali, um pus de meu e fica com música. Você entende? Canto, vamos só levar nós. E vai nós, foi nós, me que liga, me que faz. Até, por isso tem uns parte lá aqui mesmo, tem uns parte que tem gargalhar. Depois eu falei assim, se vou hoje a cacete, então bota mal. Quer dizer, que cacete quer dizer, que tipo, que as cenas que tipo, que tá falando, que tá grava, que tá grava que as demo, até que tá porque as ideias, que as ideias de música. Isso quer dizer que a hora que tá grava, se música, tá faz tchau, até tá faz tchau demo, que coisa assim, depois bem ouve, e organiza. E só que naquela música de me colhe, aquele que põe que fica, pode entender? Não sei, não sei, é curioso que pessoas que sabem, mas aquela música foi improviso. É que foi uma música pensar, foi não, mas que me inscreve que ali, embora me tenha aquela ideia de aquela música não está sendo jogo, a ideia para morrer, acho que isso faz parte da minha vida, mano, de uma luta para morrer, tanto como pessoa, Maica Monteiro e também como artista, sempre uma luta para entender meu, para entender espaço para criar, você? Nunca espera, nunca espera na área de ninguém, nunca crê também na área de ninguém, mas não crê para alguém dar que ele queria meu, pode entender? Depois não é aquela ideia, naquela carreira, fica, a música fica lá, não fica aquela, anda senta e fica aquela, você entende? Não, isso é fixe. Olha, amigo que perguntou é, qual que dará mais trabalho? Produz alguém ou canta? Bom, imaginemos que, ok, temos produtora, mas posso escolher um alguém para produzir, é meio cansativo ou qualquer coisa. Qual que terá mais trabalho? Produz um artista e produz e sai música se pronto bem, ou boa, pô, xinta, pô, parra, pô, escreve, pô, canta, pô, faz tudo isso. Qual que terá mais, qual que tem mais rendimento, digamos assim? Quando a xinte mesmo, não. Hoje me faz um bom trabalho. Sim, mano, vou fazer uma pergunta agora. Mano, respondeu ele de duas formas, até. Primeiro, a mim gosto, me falava, a mim gosto de trabalhar no estúdio. E mim, a mim gatara minha cabeça trabalho e também gatara outra que trabalho. Imagina se eu trabalho com outro produtor, minhas colegas, minhas manos, eu trabalho eu, mesmo Jesus Furtado, ou Ligêmio, ou Ilsemer, ou Kid. Mim gatara num artista, num produtor de trabalho, sentindo? Mas a mim produz artista terá sempre que eu trabalho. Vamos de principalmente artista cabo-verdiano, tem um bom parte que tem que é talentoso mesmo de raiz, que conhece música, conhece nota, até sabe instrumentos que está usando essas músicas, sabe tudo, ok, bem estudo, e sabe exatamente o que é que quer. Depois tem aquele outro, um bom parte, aquele outro 50, 60%, ki ka ten noson di nada. Dipôs go ki ta ben diskuti ku bo. Ba ta ntende a nível di ténpu di múzika, a nível di afinasons. Ba ta odja, ten sénas ki ka sta dretu, mas bu ten ki ta diskuti ku el pa mostra-l ma kel-la mi ka sta dretu. E pi, e ti pa e pui, pa e pui mil bês, pa e ba kal kasa, pa e ba obi, pa e fla, hum, inda pa e ben, inda pa e torna tenta, pa e torna pui sima e puba, pa e torna ba kal kasa, pa e torna, ta da un bokadinhu. É más trabadjozu. É más trabadjozu, mas tanbê kila faz parte, faz parte tanbê di nos produtor. Nos tudu nu ta sufri txeu tanbê, óra ki nu atxa artistas ki é ka si tãu abertu, pa ta odja tãu abertu, tãu umildi, si pa seita nos opinion diretu, pa fla, nha manu, pui asin, pui asadu, é ka pamodi N ka ta fla-u pa kanta sima mi, mi N ka kre pa kanta sima mi, mi N ka meste ma otu Maika Monteiro públiku ka meste otu Maika Monteiro, sa ntende? Mas ten kuza ki é kuretu, ki é tenpu di múzika, pur izénplu, ki é notas di múzika, N kre pa bu faze-l si, bu ta poi bu inspirason sin, mas pui-l na tenpu di múzika i na nota kuretu. Má ten txeu artista ki ka si ton abertu, ta odja, pa seita kes opinion ki nu ta da. Dipôs, alvês dja nu ta ten kes kuza ta dura na studu, é más trabadju, é más óra di trabadju, mas kila kila faz parti. I kuantu a mi, pur izénplu, imajina si N kre un produtor, trabadja ku un produtor, o Gilson, o un kualker malta si, Olha mano, por exemplo, um sabe se um beat, manda um beat lá de, sei lá, de compá ou kizomba, ou o que for, ele tá mandando tudo, minha trabalho mim que tá faz. Se me alguma coisa assim, que extra, já não tem punha a mim, nunca tá cansado a cabeça mais. Pode entender? De aquele que mandam, não tá falando, aquele que mandam ia ser campeão, ou tá mandando aquele que mandam ser fixe. Depois se me se acrescenta algumas coisas, põe para ali, põe para lá, de aquele que não tem punha a mim. Por isso, eu que ainda trabalho com o rapaz, por aí, achas que tem razão de queixa comigo? Yeah. Não, está fixe, está fixe, está fixe. Por acaso, nunca. Queria uma pergunta aqui, Fajan, quando que não faz entrevista com o Kirin, queria perguntar a ele, só que não para esquecer. Como de. Opa, tem um amigo que conhece que é angolano, ele está fazendo umas músicas, só que ele está mais na produção. Ele está falando, tipo, me odeia produzir alguém novo para de mas rapazinhos é chato, mas também só com letra, só letra, que tem mais nada, ou que foi uma coisa que tá ouve, que tá falando, para mim até desiste, me que querer saber disso. Por acaso nunca tinha aquela noção, nunca pensava, mas. Yeah, mano, é cansativo. Pô, tem, imagina, vou ter artistas, vou ter artista que tem um sucesso mais que mim. Mas é que até canta mais que mim, que tem melodia, que sabe escrever, que sabe tocar, mas tem sucesso mais que mim. Pode entender que ela tudo tá acontece. Às vezes não tem artista que tá chegando em mim, mano, que tem noção de letra, de melodia, de nem nada, nota nem nada. E também com uma ideia fixa na cabeça, mano, nunca canta sobre tal coisa, sobre aquele, sobre aquele mesa ali, aquele cadeira lá, pode entender? E mim que tem que ter cria, tem que ter cria tudo, tem que ter compõe, fazer beat, fazer tudo instrumental, tudo isso. Mas ainda, eu pode bem grave aquela música, pode ter mais sucesso que mim. Pode entender? O mundo de música, mano, é uma cena, tipo, tem que coisa que tem explicação direta, que tem ciência, né? É que tem lógica, entende? Tem coisas que acontecem mesmo, a mim mesmo já hoje. Graças a Deus, felizmente, eu isso há muito tempo, tenho colegas e meu, mano, que tem alguns tempo na estrada de música, mas ainda que entende como que a indústria está funcionando. A mim, que primeiro 5, 6 anos, eu entendia tudo como que está funcionando. Foi uma vantagem para mim. Ou seja, por isso, às vezes, a vez de fazer música, a vez de lançar em álbum, e por ter alguns músicos que estão tipo, mesmo top, bem feito, bem tocado, bem cantar, mas que tem tanto sucesso como outra música que, tipo, quem faz, a vez que mim que faz, mim que compõe, que faz, que outras pessoas cantam, tem, mas só tem tudo que ela existe. Mas tem que saber, mas tudo que ela tem. E para mim, felizmente, como meu produtor também, a mim é grato, grato a Deus, é grato a tudo, a público também, que está consumindo todos os trabalhos que ainda faz, tanto como mim como artista e como produtor também, você entende? Por isso que ela nunca é que tá, que tá põe um problema para mim. Yeah, yeah. Michael, vou e na no seio de mundo de música, né? Ou digamos assim, na indústria de mundo de música de Cabo Verde, normalmente os jovens têm aquela vocação para cantar, assim, né? Tem pessoas também ao pé de mim, não te troca ideias, esse sabia essa fala. Ya, mano, sonho de maioria de jovens é doce, é ser jogador de bola, com ser cantor. Só que é fodido, tô, às vezes na mil, um que tá safra. Agora não, não gostava de saber, assim, vale pena, assim, um jovem hoje em dia que tem uma vocação para música, assim, vale pena daquele máximo assim, no mundo atual que nós está vive. Da bali pena, será? Mano, ami N ta atxa, N pode fala pa mi, ten un grandi pueta purtugês ki txoma Fernando Pessoa ki sénpri N gosta txeu, N ta leba txeu si puemas, ki el ta fla ma tudo vale a pena se alma não é pequena. Ou seja, tudo vale a pena na bu objetivu si bu ta konsigi luta pa el. Si bu ta konsigi luta pa bu faze-l kel sonhu torna realidadi, el ten ki ta bali pena. Bo ta ntende? I, ma tanbe N ka ta fla gosi, joven ki ta tenta na mundu di múzika, ma fla ma tudu é fásil, ma tudu é un mar di roza. Kel-la N ta konta-u mintira. Mano, é super, é super difísil. Otu é ki kel novu álbum di meu ki txoma Missão Impossível, bazikamenti el ta ritrata kel-la, el ta ritrata kel kaminhada ô ki tudu artista, tudu algen ki tenta na mundu di múzika, tudu kel kaminhada ti ki bu txiga algun kuza pa ten ô pa konxedu ô pa ten un múzika di susésu. Mano, é ka fásil, é ka fásil. Bareras é enormi. Mano, ten txeu barera, ten kes barera natural ki é di konkurénsia, pamodi bu sabe ma bu sta na un merkadu, na merkadu bu, bo imajina, bo ta bende un produtu, ami N ka ta bende, nha manu Vitorino ta bende mesmu produtu. Exato. É mora, imajina, bu ta un merkadu, bu ta atxa 20 bendedor ta bende mesmu banana, ta bende banana. Na kal bu ta kunpra? Bu ta ntende? Ta dipende kal ki bende, kal ki da un midjor fala, kal ki tipo txiga na mi midjor. Ou seja, manu, ten kel komponenti di sorti, i na vida sen sorti bu ka nada. Kel-la dja nu nase nu ta atxa. Ten kel komponenti di trabalhu, bu ten ki ta trabadja tanbe. Ten komponenti otu pessoa, pessoas ki pode ajuda-u, ten pessoas ki sta na meiu ki pode panha-u pula. Kel-la tanbe ten ta kontise, ten, pamodi N ten txeu kolégas ki N ki N odja es inkontra pessoas na ses kaminhu ki da-s kel mô ki pô-s la di riba. Mas abo ki ta kumesa gosi, bu ten ki ta studa bu stratéjia, mo ku sta fase. Alén di bu ten ki ta trabadja imensu, bu ten ki ta trabadja, ten ki ta batalha, bu ten ki imajina, gosi ta tra un son gosi li, bu ten ki ta odja kuzê ki sta na merkadu, kuzê ki sta ta fazedu. Ba ta odja, bu ten ki ta tra un son a nível di kel ki sta ta fazedu na merkadu pa bu pode konpiti ku kel ki sta la. Kel é pontu nu, sa ntende? Tantu na bon sentidu, na bon múzika ou na mau múzika. Pamodi mi N konxe txeu artista, ten alguns maltas ki ten múzika ki ka ta konpiti ku mi nen, ba ta nen di li nen na Xina, ma es ten más susésu ki mi. Ba ta odja, pamodi isu ka ten a ver ku kualidadi, múzika ka ten a ver ku ku talentu di artista, ten a ver ku marketing ki tene pur tras. Bo ta ntende? Ten un trabadju di, si kalhar ten un otu tipu di trabadju pur tras ki mi N ka ten. Ma to, kel-li é mutu inportanti, ma. I dipôs, i gosi ten txeu maltas i ten txeu talentu, nu sta na otu jerason, você gosta, nu sta kel jerason di múzika más eletróniku, más afro, más ke, otu, odja. Epá, é sorti. Rap tanbe, rap é un sena ki ta bende txeu na Cabo Verde, você ntende? Ten monti novus artistas ki ta kanta rap, ba ta odja, i es ten, mano, es ten xansi, mas ten ki ta trabadja, es ten ki ta foka, ten ki ta konxe algen, bu ten ki ta kria un ekipa ki ta trabadja ku bo, ma sima N ta fla, é bu forsa, bu forsa interior ki ta konta, bu ta, ma isso é komu tudu, é ka so na múzika, acho ki na kualker ária di trabadju, acho ki bu ten ki ta ten un forsa di vontadi enormi. Bu ten ki ta akredita, bu ten ki ta ten fé. Prinsipalmenti, Yeah. sa ta odja. É, aquele, aquele, aquele é verdade, aquele é verdade. Acho que na qualquer coisa bu tem que dar por um grande, é mesmo um grande fé, um grande foco para modi da Flamanente. Sonha grande com sonha, com sonha pequenote tá gastou a mesma energia. Por isso, sonha grande, o ata bem, aquele pequenote que vem bate, bate bem. Já que não fala na cenários de música atual, Bu ta atxa ma Cabo Verde desliga daquilo que é música tradicional de Cabo Verde? Cabo Verde em si, mas artistas ou jovens talentos, bu ta atxa ma desliga de música tradicional ou ma nu meste mais valoriza kes nos músicas mais antigo? Mano, acho que não, acho que não, até. Sima N flou, abo, imagina, abo nu ten un merkadu global, El, el ta konsumi, el ta abranji kel ki sa ta konsumidu na altura ki, kel ki sa ta, é un moda, un ta sigi un moda, un diterminadu moda, i dipôs ten xis jénerus ki ta bati más na momentu, i aliás, uns 10 anu pa tras, é kes kuazi kes mesmu jénerus, é funaná, é kizomba, afrobeat, até kes kuza si. Dipôs artista, mesmu kes ki sta na ladu más tradisional, es ta xinti un bokadinhu si vontadi di faze kes múzika ki sa ta bati na momentu. Enbóra avês ses kapasidadi, ses talentu é más pa múzika tradisional, es inda es ta es ta kre inda faze ben pa kel ladu ki sta tudu algen na ta obi, pamodi tanbe ten un kiston inportanti, bu imajina na Kau Verdi múzika tradisional pa bai festivais, manu, é poku. Bu ta odja E ka txeu, ami N ka ta odja txeu. Ten, klaru ki ten otus palkus ki múzika tradisional ta subi, mas bu ka ta odja txeu múzika tradisional na, na nos festivais, mano. Dipôs kela, txeu artista ta fika na kela, ta fogo, ami nha sonhu é ba festival, é bai keli, bai kela. Es ka ten nkorajamentu pa faze kel múzika tradisional. Enbora, mano, nos múzika tradisional é riku, é múzika ki ta papiadu na mundu interu. Mundu ku bai, ka ten un parti di mundu ku bai ka ta faladu na mona di Cabo Verde. Principalmente mona, sa ta fala di mona ki tipo ki é passaporte pa pa mundu interu e sem ser coladera, mesmo funaná, funaná mais tradicional, batuku tambe ki gosta txeu na moda, mesmo gosta oia batuku, batuku gosta ta subi palco, mas antes ka ta tipo, mas gosta eu sabe, e kes novo geração ki bem gosta, e dal um bocadinho outro brilho, e pôr um bocadinho mais eletrônico nele. Antes era só kel txabeta, txabeta ku kantiga. Não, gosta não ta pôr um guitarra, ta pôr um, um piano, ta pôr um lead, ta pôr um, um saxofone. Ou seja, e no dá outro roupagem. E hoje em dia batuco ta subi palco de Cabo Verde. Depois acho que e mesmo que outras música tradicional, e tem que ter espaço, mas aquele coisa, festivais, está produ está dá mais, como que ainda falou, mais oportunidade para aquelas música mais eletrônico. Tá entende? Aquelas música é afrobeat, aquele tum tum tum, que é rap também, um bocado, funaná, mas tcheu, kizomba, zouk. E, pa, e tem que ter aquele espaço para a música tradicional. Para mori se que tem, mesmo os artistas que estão fazendo, é que te sente aquela vontade, aquele amor de trazer um álbum, por exemplo. Imagina, gosta de fazer um álbum de morna, de coladeira. Ou seja, e te fica assim, artista mesmo, ele, ele te fica assim inseguro, que te fica com aquela vontade de fazer. Mas a mim gosto de um artista super, mano, campeão e talentoso que está fazendo uma tradicional, mas tinha que tem destaque, que tem aquele valor na Cabo Verde, que está valorizado se mesmo merece. Ou seja, E que lá. Que lá, que lá. Um ponto que a Bendo tá aborda ali, né, para morrer, infelizmente ou felizmente, sei lá, tá depende de qualquer contexto que está valorizado, se realmente satisfaz o público, né, ou satisfaz não. Infelizmente, txeu di kes génerus tradicionais ka ta pisa txeu grandes palcos, isso é um verdade, é ka mito, é verdade. E naquele outro contexto é satisfazer o público, não tem que estar aceita, a música ta ta acompanha tempo, assim, né? É, se não acaba de falar, anos atrás, funaná tá bombava, kizomba tá bombava, só que gosta tá bomba também, só que com um ritmo mais modernizado, ba entende? E não se tá fala e não se tá fala com menina de batuco, por exemplo, a Ana Mileiro, tu é? Tipo, ele dá, por mais que acontece isso, mais aquilo, que não vamos entrar em detalhes aqui, ele dá um brilho na batuco, eu pôr sal na batuco com forma de um grande talento, esse talento. Tem um bom talento, boa energia. Yeah, mas algo que ele, ele é uma evolução natural. A boa nós repara, tipo, eu lembro de não sei, não sei se uns tempos, mas foi que ele também que revoluciona a Funaná, que ele é uma evolução natural. Mesmo o ser humano tem uma evolução natural de fazer isso, entende? Que ele acompanha naturalmente. E, obviamente, opa, na tua geração tem pessoas que é mais velho, mais grande, que conhece outra realidade, uma outra verdade que nós nunca conhecemos. E país, música e aquela. Mas só que a nós não tem que estar por música no nosso contexto. Se calhar de ali 20 anos, 30 anos, a nós mesmo não tem reclama de jovens que têm fazer música, por exemplo. Já não devem reclamar desse, é que assim. Imagina mim criando a Michael, por exemplo. Pode ser um senhor qualquer coisa de 20 anos surge, que tinha filho bem gosta e não deixa de contar, que ele é que é música, você entende? Mas cada alguém te leva música para si contexto, para si vida em si. E penso que é uma evolução natural que dá acontece de, de 10 anos, se não tem aquela conversa ali, não há também reclama de músicas atual outra vez, mas é normal, é uma evolução normal e é isso. Yeah, faz parte, se calhar não tem que estar aceita e é isso. Críticas existem sempre, na tudo época. Infelizmente, não está a falar, gosto são, digamos, com a expressão mariar, né? Gosto de música está banana, está isso. Mas acredita, no tempo de Michael Monteiro também existia críticas, no tempo de críticas, mais para frente, quem sabe até não tem enaltece quem que não se critica hoje. Não estou a falar que é música. É questão é fator tempo, eu gosto ali. Anos na mundu nu gosta di valoriza txeu pasadu, ta obi? Txeu, kredu, kel-la ki é ténpu bon, Como kel-la ki é passado ta tendo kel nostalgia, ta obi? Kel valor. E nu Kes ta atxa ténpu. ma dja nu perde, pessoas ka lembra dele, nu ta atxa ma mi sa ta perde. Ia, ia, é isso. Ki konsedju ki bu ta ki bu ta dexaba pa pa jovens antis di nu di nu tirmina nos prugrama, né? I tanbe aproveita pa fala-nu un bokadinhu si bu tene trabadjus pa futuru. Sabe ma Maicon ten fãs, é un di kes. Algun trabadju pa sai o algu do tipu. Yeah. Não, mano, se, se me falar, bom, a mim, tipo, sempre, ainda trabalho txeu, ainda trabalho txeu no estúdio também, tem novo projeto, que é novo álbum para novo ano, para 2026. Uhum. Tá só tá fazer ali, tá ser um álbum, e tá ser diferente do que os outros últimos trabalhos que tem feito. Acho que tá ser um álbum mais, mais pessoal e também um bocadinho mais, mais evoluído, mais adulto, não tá pensa, né? E tá ser, Uhum. até porque, eu sei, o mundo de música é em constante evolução, tinha coisas que muda a nível de géneros também. Mas tem sempre tem alguma surpresa também para novo ano, ainda espera uma pessoas também que tá seguindo, mas, mas tá gosta. No que toca conselho, mano, conselho, em cima da falar conselho, a mim tem que ter sempre, mano. Tem uma música de meu que chama Tá Doendo, se ouve, ainda Tá fala, doendo, tá minha doendo. mãe dá um conselho, mas nega ouve, mas gosta que é grande que é Uhum. mole. Yeah. Conselho é bom e tá raro. Então, depois, mano, que as malta, nata tem teu contato com novo artista, com novo maltas, que até começa no mundo de música, tinha maltas que migra, gosta também que está no estrangeiro. É, mano, ideia e trabalha, trabalha e foca, foca, principalmente na bom objetivo. Rodeia de pessoas que gosta de boa, que te suportou, que realmente gosta de boa, que criou o jogo para bem mais longe, entende? Para Uhum. morrer, uma coisa de nós artistas, às vezes, haver no tarolho de pessoas que que crê no bem. Então, eu estou muito tempo, te desperdício energia com pessoas que acabam ali pena, então, que que criou o jogo para dar um passo, para ir mais para frente. Eu tenho que ter rodeia de pessoas que criou o jogo para avança, que criou o jogo bem, então, bom sucesso, que ele é também um bom caminho, ou seja, e, epá, e faz contigo se aquele que é o sonho, mano, tem que ter luta com ele para morrer, ninguém quer ter ele de mão dada. Eu devo também Uhum. mano, tá canta, tem talento. Mano, mano, ninguém quer ter ele de mão dada, e boca te consegue de mão dada, para morrer, já, hora que tá bem, já acha que está ali, já, que está lá frente também. Ou seja, É. pode chegar na sua beira, ou até, ou posso estar junto com você, mano, tem que ter luta também, sim, mas é luta lá atrás. Ou seja, aquela que ideia, foco, foco e trabalho e fé sempre. E aquela, você entende? Aquela, aquela. Mano, então, a nós, de minha parte, muito obrigado, tá? Por você ter estado ali conosco. Foi mesmo uma conversa bom e cheio de, digamos assim, aprendizagem, né? Foi coisas que a vezes nem nunca te esperava. Uma vez eu também entrevista artista no teatro, mas não sabia falar só de música, mas não. Se não Vitorino acaba de falar logo no início. Yeah, uma vocação para estudo, também gosto de estudo, por exemplo. Tô, yeah, outras pessoas, maltas mais jovens também. Então é talvez exemplo nisso. Me passou, pega para jogar só bola, pega para baixar na música, que é o que Uhum. cada certo, para depois fica frustrado na vida. Se bate acompanha Exato, com é verdade. nível Não falava, tem mais escolha na vida. É bom. Yeah. Então, minha parte, muito obrigado mesmo por você ter estado ali conosco mais um vez. Pessoas, que não se esquece, nos deixa aquele gosto nas entrevistas, nos partilha para mais pessoas ver uma outra história interessante. Nos dá Mayka Monteiro sempre aquele moral, um grande artista, um grande produtor, e ainda mais a história ali de coisas de nível acadêmico. É sempre bom, sempre bom mesmo. Yeah. Obrigado, mano. Quem agora Também tá- foi um grande prazer estar ali conosco também. Eu desejo a nós sucesso e tudo de bom nesse novo ano, ok? Yeah, igualmente, bom nos duro. Então. Até junto lá. Igualmente, mano. Até a próxima. África, muitos anos atrás.